Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Ar vag dianket. Penaos Amañ ma c'hoar N'eo ket aet da besketiñ Pelec'h eo aet da skoachañ Ez oa da c'hoût koulskoude Ah, Rozenn Petra 'maout oc'h ober amañ Oh, bah, mon, mon o livañ ar vag en-dro Astennet e-giz e-bar da hamac, hañ Oh, mont o c'hortoz al liv da vezañ sec'h Sec'h pe get, ar rig a fars a zo erotos da besked Kerzh da besketiñ Mat eo, mat eo, mont vont Hmm, ha bremañ soubenn besked ar mestr. C'hwezh vat a zo. Feiz, ar gwin pa d'eo ken. Gant broc'h martol e vo degaset ar pesked. Amañ e tlefe bezañ just a-walc'h. Goût a rez penaos 'vez kont gantañ, dal e vez dalc'hmat gantañ. Ah ya, hennezh pa zegouezho e koulz vat. Marteze e tlefen mont da welet petra 'mañ ober. Petra Petra Ah, pesked zo kousket d'an eur-mañ, sur, ne groug netra. Oh, ma enezenn distro muiañ-karet Ah, amañ 'vin ket direnket gant den. Sell 'ta, iskis eo, e vag n'emañ ket amañ. Demat, bugale, peus ket gwelet broc'h Martol? Er mitin-mañ war e vag e oa. Ya, ha war-lerc'h, n'ouzon ket. Ar skol e oamp goude. Ya, ba just merci bras dac'h. Iskis eo. Liv zo ar petra 'lârfe? Rozenn. Ac'hanta, aet eo kuit gant dale er mitin-mañ evel boaz. Memes tra, e tlefe bezañ deuet en-dro. Un dra bennak 'noa d'ober war-lerc'h, soñj dit? Oh ya, c'hoant 'noa mont da livañ e vag en-dro war an draezhenn emañ sur war. Ah, koulskoude on bet o klask war an draezhenn, n'am eus gwelet nemet takajoù liv. Ah, deut eo ar soñj din en-dro ar pesked a ranke mont da gas da di ar Rikafars. Ah, ur gwir oberenn arzel. Mat, trawalc'h evit icho. Hein? Dellezek on da gaout ur pennadig kouskaet. Ah, da soubenn besked. En teuz ar vo, Arnuk. C'hwi 'wel o bravañ ivez. Ah, setu, aze emaout, Archibald. Mañ ket broc'h martol ganit? Nann, 'meus ket kavet anezhañ, furchet 'meus pep lec'h. Ha deuet 'ta Penaos 'maon o vont d'ober ma soubenn besked hep pesked? Penaos 'ta, hep pesked? Ah! Ha da ya, hep broc'h martol n'eus ket pesked. Hag e pesked n'eus ket a soubenn besked, aze 'mañ an dalc'h. An dra-se n'eo ket mat. Tamm ebet! Archibald, ret eo dit adkavout ar pesked a-raok an noz. Ur ekip, ur reked deus ar re ofisiel. Men dare petra zo c'hoarvezet gant broc'h Martel. Julia Salut Ah, demat dit Archibald penaos 'mañ kont? Oh, pebezh devezh, fiv difiv e oa ar vugale, mil enervet oaint ma lâr dit. Ya, ya, goût a ran, pa vefes an arnev ma giz-se. Lâr din, Julia, ah, da deleskañ ma c'hellfes prestiñ din? D'ober pera? Evit un enklask eo, un enklask deus ar re ofisielañ. Ha ha, neuze gwelloc'h din mont ganit. Oh, feson gwall amzer zo. Gwelloc'h non pas chom da ruzañ amañ. Mallozh 'ta, ma bag! Penaos dont a-benn da vont d'ar gêr bremañ? Dont Dont a rimp a-benn da welet anezhañ. Ne ya morse pell war vor. Spi am eus n'eus ket bet c'hoarvezet traoù drouk gantañ, Archibald. N'eo ket dav pennfolliñ. Ret eo sikour anezhañ. Pelec'h 'mañ ar c'hrimiour 'ta? Ah, 'mañ dont! Biskoazh petra eo da ijinañ ar wech-mañ? Digasit ac'hanomp un nebeud traoù 'moa da renkañ. Mat-tre neuze, graet e vo daou skipailh diouzhtu. Barzh ar mogolfier-mañ evit me gant Julia ha broc'h eostig a vo ganit war da vag, ar pimiour. Ha ta ne yin, gant ar ballon e vin. Arabat koll amzer, deomp 'ta! Dibradet hon eus. Deuit en-dro e koulz da zebriñ koan ha gant ar pesked mar plij. Pa soñjan em bije gellet nijal hag en em gavan gant ar vezh tost un neuial. Ya, mont a ra en-dro, deuet eo ganin! Hop, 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 pegen droch on bet 'ta! Ar c'hig a farz o c'hortoz e besked hag em eus kollet ma bag. Rozenn a zle bout nec'het hag ar pennadig koulz zo kaoz deus an dra-se. Oh, deskiñ 'rin diwar ma c'houst bout lezirek. Oh, Julia, 'm eus aon ne gavi morse broc'h martol er c'houmoul. Oh, da'm soñj zo feson gwall amzer. Oh, oula, oh, mes welet on. Ne bado ket droug anezhañ n'eo ken. Oh, aze, Julia, sell 'ta. Pelec'h 'ta? Ya, Bag broc'h martol eo sur. Oh, ne welomp ket anezhañ ken. Mont o vont da stagañ ar vag ouzh ar banner. Oh, buet! Blam d'an avel daonet, bountet omp war an tu kontrol. Na lak o lakaat da devel ar radar daonet re-holl ma fell dit vo galvet hor mignon broc'h Martol. N'eo ket dav bezañ sot re-holl, penaos 'ta e c'hellfen adkavout broc'h Martol en ma radar? Oh! Un dra bennak zo aet a-dreuz amañ Oh, ma mouezh a dalv mil gwech radar. Berr dezhi 'ta! Broc'h Martol, broc'h Martol, broc'h Martol! Archibald, ne c'hellfen ket mont war-gil. D'ar mat, Julia, dont a rimp a-benn. Sell 'ta, un enezenn. Emaomp o vont da glask pradañ warni. Oh nann, c'hwitet ar wech c'hoazh. Hanta broc'h Martin an hini eo. Ha n'eus ket bet Hola! Hola! Broc'h Martin, ha me ur bun, bun! Setu paket eo! Ah, ma mignoned, pegen brav ober a vad gwelet ac'hanoc'h. Oblijet omp ivez ken ha ken ne chome ket spig ennomp. Met pete, un diaoul zo c'hoarvezet ganit broc'h Martel. Oh, Valérie, un dra war un neud dirazon. Ah, un dra bennak zo aet a-dreuz amañ 'barzh. Ah, n'on ket gouez da neuial pelec'h-mañ an amiral e traoñ ar mor fell ket din mont da Eus ket da gaout aon, va bag ne c'hell ket mont da veuziñ. Ar rapiden on hag e in an traoù gant va bag. Courage, ret eo saveteiñ an akipaj. Kenavo va ijinadenn. Bev on c'hoazh, bev vin warc'hoazh. Martolod, sell 'ta, douar war wel. Oh, toullet eo ar moñgolfier. Oh, ha paket brav omp amañ penaos dont a-benn da zistreiñ da Lokmalo ha pelec'h 'ma re all? Ouzhpenn n'eus netra da zebriñ, aotrou Broc'h Martol. N'eo ket dav pennfolliñ. Archibald zo ganeoc'h. Ah, ma c'helljen kaout ma bag ganin. Gant piv e yelo ar groen goko? Hey, ar c'himiour ne yezh o tont. Broc'h eostig ivez, war an enezenn maint. Diwall! Oh, ouh. Dre chañs eo un den penn kalet. Archibald! Ar c'himiour! Ah, broc'h eostig! Penaos oc'h deuet betek amañ 'ta? Da gentañ talaoz ar mor dirollet hon eus ranket. Goude-se ur gorventenn warnomp zo degouezhet. Ma ijinadenn, ma bag a zo beuzet. Met ar fin ouzh an aod omp kostezet. Penaos? Deuet oc'h warnañ? N'omp ket tamm bet gant bag Bormartol ni oa. Penaos? Ma bag! Adkavet ho peus ma bag, neuze omp saveteet deomp 'ta! Int ket, mont en-dro war vor bremañ. Sot eo penn-da-benn an dra-mañ. Gwir eo, risklus eo mont en-dro war vor gant ar gwall amzer-se. Fiziit en ur gwir martolod. Ah, hag un all! Hola! Adkavet o deus breur Ha Martin! mechañs e tegas an pesked en-dro ganto ivez. Oh, ma mignon karet! Oh, div verenn 'm eus ac'hanout. Archibaldein mat an traoù. Lidet e vo an abadenn e ti ar c'hig ha farz. Anaoudegezh a rankan kaout e-keñver kalonegezh ar skipailh saveteiñ a zo deuet a-benn da gas en-dro broc'h Martel hag ivez pesked. Ouzh taol bremañ, neuze ar c'hig ha farz ha da soubenn besked. Dav kaout pasianted ar dug-mañ o tont, mañ o tont. Ah! Cheñchet un tammig roll ar meuzioù fenoz 'vo ur fritadenn besked.